Ngiyabuletheka ambulance. Ingadideki njimlo. Uyu baphansi lo ufapho suchicha umjaqiyeni uzosela ukudishina ngothisha. Ndithemba ke ndifake nje ivolume inyuka ngathi yakhuphula. Ngoba ndiyabona namhlanje nikhuphukile ngacala ndifuna ndogqitha. Ndiyabona unyusile ibhesi ndinoke ndinyuse ngapha kwama-voice. Ningabhideki ndiyukuba phansi lo. Etshatini khuphuka ihlo khuphuka. Nalapha ukeyboard ngathi uyacofa shona. Nesihlangu zikuzigulule kanti yazi imini le yenyawo iyasebenza. Cofa ngemini le yenyawo iyasebenza kwi-keyboard wena. Babetha imini yenyawo ababetha zizandla soze bafumane ezandleni. Uyawuthanda lo mculo umama, ke ndive nxa ukhala nje. Umbone sexenza, ngikhathazeke. Ngithi umama uyayiphila lento endiyiphilayo. Molo Maqineba, yazi uThixo ungigcinele wena. Ungibone ndiphumelela phambi kwakho.